Moja mać je so od skut starała, a mój nan je tu rolu, te pola je mój nan obdziewał, a mać je te dzieci kupowała. A mój nan pa je zaje umrł. Ja sam 10 lat stary był, je mój nan skorzył. A wiele lat później, ty na te szyi umrł. Tak prawie to nikt nie wie, co to było. Kaj so ten prawie, so ja wun zaje deutsche Kremio, ale to nicht tak prawie, nikoci te prawie raka, ale to nicht w tym czasu są te medykamenty, te nie są takie bolesne. So, moja mać postała ze dziećmi sama na zbożo, pan nasza cała spójba, also geje przywóznictwo radwoju, żywi są boli mój dzied, jo ratariu radwoju, a przez ten czas, ty LPG je to šel kusinaki, pon bo so ona dibela pon nadživo kodživa. A wat ich den nicht bin jetzt, to moja matčica na to ladava. Te dene peneze, to su popravo te jenške dohode boli, ki so oni imeli. A pon so každé leto jedne młode skoča zase, bo smo te plavali, a te so pon každé leto jedne młode skoča so zase předavo, a to je zase ništo penez nučišvo, da bi jem preč. A to, štož môj nan zaslužil, ale když je viděl, tu je měl taky zešuk, když on svoje hodiny písal, to jsou boje časy byly. Ve podstatě let.